Txoj kev sib hlub nws yeej muaj tiag thiab muaj nuj nqis npaum li txoj sia. Tus neeg uas koj hlub, tus neeg uas koj tshua, koj twb xav zoo lawm hais tias yuav yog tus uas hnub no nws ua rau koj mob los. Tus neeg uas koj hlub, tus neeg uas koj tshua, tus neeg uas hlub koj, tus neeg uas txhawj koj, thiab tus neeg uas yog koj li, nws tseem los tsis tau txog nawb mog. Txawm hais tias hnub no koj yuav tas txoj kev cia siab lawm los tag kis nws tseem yuav muaj mus. Peb ua neej nyob tsis yog xaus hnub no es kaj ntug xwb ces nws yuav tag nrho. Hnub no koj raug tus tso los tag kis nws tseem yuav tshuav tus uas yog koj li hlub koj mus lawm yav tom ntej. Tsis txhob rawm tas kev cia siab, tsuas yog koj tsis tau ntsib tus uas hlub koj tiag. Tsis txhob xav tias kev hlub ntiaj teb nws tsis muaj tseeb. Nws yeej muaj tseeb, tsuas yog koj tsis tau ntsib tus uas koj li. Ntseeg Suav hais tias thaum koj qaug pem ntuj los yeej muaj ib tug nrog nraim koj los tuav rawv koj tes hais lus luag ntxhi. Tsuas yog hais tias tsis tau ntsib koj thiaj tsis paub hais tias txoj kev hlub nws zoo npaum cas thiab muaj nuj nqis npaum li cas. Tsis txhob tu siab nawb mog tus me phooj ywg ua lub siab loj. Tus neeg uas hlub koj yeej tseem muaj koj os.